mga miyembro del Comunidad, DXAS 1116, de ustedes Radio Comunidad. Gagpiaguhitan din rania. Gambagal dalaman, galyag, musiba hatubuan rin rania. Gagpiaguhitan din ranyo. Gumpia si Salam, gumpia gandao. Lihalon lonon lindinta. Gandahin ito. May puli ita na sa prinisal segment tarilak rinili. DXA is your community radio. Zamboanga City under FEBC 1116. Your host Kuya Eldrin dinilakri segment tayo ni Gampiaguhitan rin ranyo. Gampiaguhitan haguna pinda hanin o mahalapit at hintuluan o talohin ni pangdiwata. Ba talohin pinda-pindahin di marumanan pangdiwata guhitan lak anahanin mabal gampya gampiaguhitan haguna. So diwata bata no diwata rito langit minangay rinid dunya minangay rinid hagwinatay rito cross para rindinan pati rindinia. So gampiaguhitan hanin. To God be the glory. This time shout out to kuna ring aggataw pa makinagrindinta donon mga aggataw pa makinagrindinta na di programa tayo ni shout out din nyo noon. I may not be able to mention all of your names but Dalyago na you are expressing yourself na pagkinagamo rig segmenta. To God be the glory. Dito na nagkataw na walang sawang pakikinig rig programa tahini. And shout out yung nagkataw rin na dito Lapuyan, dini Kabasalan, Kagadian, basta marapatlak the frequency ni mga itarito Dipolog, Shokon, Siraway, Sibuko, dahagli ni Malayal, kanya nga suwanan din ni Latap, din ni Upper Limpapar, ni Latap, pamakinagilan ramarindinta, mga itarin ni Labuan, doon ay mga tanding clan din. To God be the glory. Ridlon-lonon rin din nyo. Shout out rumaring agataw, pamakinag rin din ta, especially rin ni Agrarian, Patalon, Sinubong, rito Talisayan, church planting ni Pastor Saldi, Rini Ayala, Recodo. Shout out si Pitogo Alliance Evangelical Church for supporting our ministry through prayers and concerns. And shout out rin agataw rin ni entire Zamboanga City. Basta pa makinagamo baya suwanan ha programa ini para din niya bahana asuwanan ugaid dagan mo makinag mahasawo ta suwanan din ni arag hapon programa ini. So to God be the glory. God bless you. So magwan hitago na music break hitago na before ita mo continue ri programa tayo. Music break. Dito mialap o hati
Gumpiyaguhitan rin ranyo. Okay, may pulitan na. Praise the Lord, the music history ni itanan daw chapter 34. The Exodus. Tuusan tayo ni para start ita na sa bago. Sungag bago malapi bato no samaya. Tinalo ni Yahweh din ni Moses. Pangisapa dua buk malapi bato. Maanto tugbak na. Dag sulatan ho sunga talo. So kito ngagbak na malapi bato. So linupit mo. Kasaga pa lama si Salam. Dag di si Salam tuara rito bantod Sinai. Padanga rianan dito. Timbabaw no bantod. Gandi iron piya sa lataw. Magunot tumuad riyan niya. Bugandi mo buangay dun piya sa lataw mita dito liwag bantod. Piya pa nga bili-bili. Bukambing atawa nga sapi gandi. Pamangis saban dito gusad no bantod. Asma mingishap si Moses dua buk malapi bato maanto tubak na. Misalam hanin migbuat buto minwad hanin dito bantod Sinai maanto to sinugo rianin ni Yahweh. Dahos giwitan sa dua buk malapi bato. Dahag tumina si Yahweh pibyan di gawon bo migindag hanin rito dumanan dahos pipayag ni Yahweh sungalanan. Dahag minayan si Yahweh di garapan ni Moses bo pipayagan Yahweh. Suhin tiwatam malalat bo mulasham gandi marali mangit mulalam tandang bo natugaling mepinanday di dlalaman tunga ngibuan gataw dahos mingampun to dupangan lapang butusa ugaid gandi i pituyanganan gandi mawaras so dupangan barasan ho so nga bata may punto dupangan nung gama lan sampay tuhot talo buto hopat nga tupuan. Suminambot si Moses nigusak dito dupa muha suminudyot dahag tinaloon ba mahaswatra o riania dianan kunutan ba musulot pagunot taryanan sapap gitaway miyami mahatagas igulunan ampun mo dupangan budusa nami muha tawok mo yami jani pusaha tinalo ni Yahweh din ni Moses tulihay mo magbalo sa maya di garapan di halon padlagatawan mo magbalo nga mahasasalabo gulek so gandi pa pun may pagbatad di diwag dunya atawa di pa arin bansa so halon gataw pagbanwa di matubo nyo mita lan so guleho haguna mahandak-handak ipagbataran ho para riyan nyo pingunatay nyo so pishugoon o riyan nyo gandi hini piwaan ho di garapan nyo so nga Amorite, Canaanite, Hittite, Perizzite, Hivite buso mga Jebusite tas hanggila amo gandi amo pagpal sa maya duma so nga gataw pagbanwa dito dupa
pingayan nyo. Bus mawali ni belatik ranyo. Sanggila padlatay nyo so nga mga padulangan lan, panlupit nyo so nga bato, galapindawan lan, mo pangapad nyo so nga pasak asyeran lan. Gandi amo kalyali panudyot lan diwata, haguna inan si Yahweh, ngalan ho maliwogon po gandi ulyagan dun den pudyutan nyo. Pasanggila amo, gandi amo pagbal samaya dumato nga gataw, pagbanwa dito lupa, pangangayan nyo. Sa papso, mahasundalan ilan tunga diwatan lan bo, madulang lan to diwatan lan. Dahag gaten hamulan, mahahan hamo ganat tunga dinulang lan. Dahag alapan nyo sungag bata lan, libon parway nyo tungag bata nyo dlai. Sama sungag bata lan libon. Miha sundalan di hapanudyut tunga diwatan lan. Piha sundalan lan so darma sungag bata nyo dlai tunga diwatan lan. Suway gandi amo pagbal tinunag nga dariwata. So dumpok no pan gandi pangimbalan padlumpuhay nyo. Di jalam pitun daw han hamupan gandi pangimbalan. Maanto to sinuguoryan nyo. Paggulek nyo hini to masasa jangha. Bulan Abib sa paptik, bulan Abib luminyawa amo to Egypt. So halon bak na bata nyo dlai janan. O so halon bak na pagbuta ay dlai patubuon nyo sapi at tawag bili-bili. So bak na bata no dangki no tubus nyo bili-bili o kahit ba gandi nyo tibusan pilas nyo ligan. So halon bak na dlai tibus nyo. Gandi iron mga irianan ganda imuwitan dulang. Ganun daw panggalabo hamo. Dahag rito hapiton dawon pilali amo. Piyasi di jangha haruruto hagina palali amo. Padlumpuhay nyo nyo sud lumpok to nga parian pibya di hadulang nyo tubak na sangho no wit. Buso lumpok no tawas di tampusan no ton. Mataluri di sa ton so halon dlai rinrenyo. Suway mga rap di gunan ni Yahweh so kunutan. Diwata to nga slide. Bawaan ho sungat den bansa di garapan nyo. Dahos paliwagan ho sungat lupa nyo. Gandi iron manlumlum di lupa nyo sama mga rapa rin ni Yahweh. Diyan nyo kunutan. Matalud jangha di saton. Gandi amo patulang pan doon tungimbalan. Sama madulang hamuryanan dulang patubuan. So dulang ganat to dumpok. Linyusan suway gandi musawa dron sampay to matundok si salam. Subak ng bunga to nga pegi mula to lupa nyo. Wit nyo to balay ni Yahweh. Diyan nyo diwata. Gandi nyo subaway gatas no ginaan sa malutoon nyo subbata kambing. Tinalo ni Yahweh din ni Moses. Sulat mo ingat halo hini. Pibya di nga halo hini. Magbalo sa maya duma mo buto nga Israelite. Ito si Moses duma ni Yahweh di jalam 40 gandaw, 40 gabi.
ganda hiyanin han gan bo inom tubig sinulatan tunga malapi bato sunga talo no samaya sa pulo suon. Manjari sa duminisun si Moses ganat dito bantod Sinai. Pagwit duwak malapi bato di dalamdaman harishunan ganat dito bantod gandiin masunay maaron so hanit di kiwalayan suminin daw sigay papindahanin to diwata sama minita ni Aaron bunuhalon Israelite si Moses so panitan di kiwalayan suminin daw hagmin dahilan ipasumpal yanin ugait tiwagan hilan ni Moses sama mipuli to yanin si Aaron busuhalon kunutan ng agataw Israel dahag mi pindaryan lang si Moses itubos ito ipasumpal suhalon Israelite piminteran lan suhalon pinindaryanin ni Yahweh dito bantod Sinai sama itubos mi pinda si Moses tunga turian lan sinalim humbunganan ikiwalayan o sinalimbunganan sa kiwalayan o kahit sa mangay si Moses dito garapan ni Yahweh dari mapindahanin awaanan so salihumbungan sampay mahalyawa yanin manjari lumyawa yanin bu tulehan to nga Israelite so sinugo yanin sama mita no nga Israelite so kiwalay ni Moses maron pasenday so panit di kiwalayan mahasalambong puli hanin sampay mangay hanin mapinda to ni Yahweh. The Lord bless the reading upon the word of God. To God be the glory na binati tayo ito. Manangi taggawang Lord, manangi ami kawang rin din ni adiwata namin. Balahatan. Holy Spirit, Lord, yai matintulo rin din namin gandaw hini na mahala pa mitintuluan rin ni chapter 34 hini. Yara God iyam idiwata namin. In Jesus' name, Amen. Okay? So, hini ito na chapter 34. Hini, siguan hini ito, pinda ni Moses, may pulianin dito Mount Sinai. Ito bantod Sinai. Hago na, so gandang hitog bato bin giwiton. Tinipon man ito. And nipon, so may lapi ito. Midlat. So, sinuwahan ni Diwata, mga lapag bato puli, dito sapa, mga sapa, with rini hago na sulatan ho puli, so sinulato rin nagbato ito. Milapi, hago na petilak mo. So, ito binal ni Moses, mingalap yan ng bato, dag may pulihan dito bantod. And may pinday Diwata rin dyan. Accordingly text, si Moses patpulo ganda o patpulo gawi. Lito hanin bantod mi pindahanin mapindahan ni Diwata. Mapindahan ni Diwata face to face. O gaid si Moses dahanin han dahanin inom tubig. Around 40 days and 40 nights. Grabe balahat ito. It was the Lord who I believe mi guan din janin, mi sustain din janin, pradihanin matay. So to God be the glory, ri guan jud di balahat ri Diwata, no? And according to the text, bupinda ilan, sinulat ni Moses doon kaya ano tala ri Diwata. Sulat mo doon mga pininda o rin din niya para hinigingatan din nga ng Israelite kung magbalo rumadinan balahato ito mga galabok mahandak-handak di karapan din nga Israelites. And God was commanding na sumulara mo na rin di lupa na pipromise rin ninyo
make sure na di amo mo worship nga gataw hito mga pagbanwarin na the way they worship hindi amo ra matawag len pa diwata haguna inan malibugon ho diwata haloon pa ini padlatan ho nga mihadusa rin dinan di hatalo buli hapat top 1 from the 3rd to the 4th generation. Por eso, but haloon mapita o romari dalaman ho sampay ri di sangibo top 1 to 1,000 generation. So if we do these things mahagbalik ta dusa diwata, if we worship other gods and worship other idols, the Lord will punish us from the 3rd to the 4th generation of our generation ta. Pero if we love God, we worship Him from the bottom of our heart and serve Him, He will show His love to our 1,000 of generations. So praise God, no? Ang manto iguan i-promise. Another amazing thing nita na tari ni chapter 34. So palas ni Moses around 40 days and 40 nights. Daan mamita na. So kiwala yan. Midlan ipunin suminyag, no? Masyag so kiwala yan di palasan. So panit to kiwala yan di palasan sumyag. Sumindok so nga Israelite minawa ilan. Pero tinawag ilan ni Moses inan hini. Mipinda si Moses nilan. Lumipasampal so nga Israelite. So every time si Moses mangayanin dito diwata mo pindahanin. So awaanan so tibunanan so palasan hito di guan di tela di tibunanan dag every time hanin matubos na hanin mapinda tubunanan dag mapindahanan diwata awaanan, no? So man niya inalag igbanan until such time na awa pa rin ni may balhanin may balhini pusaha rin diwata rin dindan. So until the generation na mi tubos. So inahini hitabo rin chapter 34. Ang halay tintuluan malapta rin ni. Number 1 rin ni malapta tintuluan diwata, he is the judge, no? Diin alawan na idusa ta mo balderon lak. He will judge us according to our sins, and He will show His love according to our faithfulness, according to our service, according to our love to Him. So manya lang. Another thing, the glory of the Lord shone again on Moses. Why? Because he was immersed siya in the presence of diwata. So another thing ba, immerse ita rin presence of diwata. Alam ta immerse in ba? Buwan hita jud hini may basa ita tao miha lumininop pita milinop pita riguan di presence, no, di garapan rin diwata rin din ta. So if we are immersed milinop pita rin the presence rin diwata, there is something in us that will going to shine. Ni Moses imi shine falasan. So rin din ta manindarama. So to God be the glory, no? Lesson na milatan daw. Okay, so praise the Lord. Thank you rin mga pamakinag. Praise the Lord until next time na mahagita ita puli. Next time na mahaguan hita, mahakinag ita. So to God be the glory. Before o mag-end, thank you muna rin gataw hito. Pananginigirin dinan. So praise the Lord, di hatubuan nyo. The Lord will bless you. Support our ministry. Yan yung radyo mahagawang rin din namin. Hindi nan para rin ministry ni. So until next time, bye-bye. God bless. Lumpia Guhitan Radyo. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin. May kasama ka.
Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30